cɛ bi cuc. Lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ bi cuc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Thil tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ aŋot kɛn kɔn wä rɛy ruac go̱rɛ ji̱n, bi subscribe kiɛ bi nyuak ni ri kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ kui̱ pɛk yio̱ni rɛy duëli yio̱ni, jɛn pɛk mɛ daan ɛn bia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ kiɛ pɛk mɛ naan ɛn pak kɛ yio̱w kɛ jɛ, rɛy wec ɛn wi̱ni. Rɛy wec kä South Sudan duëël ɛn la yio̱w ɛ tuaw kɛ thi̱n kiɛ kɛ bɛŋ ca lat ɣöö, ca pɛkɛ yio̱o̱ni dɔlari cɛ wä kä 273, nɔmɔ dee kɔn liŋ. Rial dɔlar tëëkɛ 273. Mi luni ɣöö ɛn 273 ɛ tɔ, kɛn dee kɔn cɔl ɛ ɣöö rial kɛl dɔlar, tëë kɛ yio̱w, ti cuɔp kɛ 273, mi go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö, bi pɛkɛ bi jɛ ŋa̱c. South Sudanese pound. Ca lar ɣöö nɛmɛ, ɛ jɛn, pɛk mi naan ɛn ca la lät ɛn tämɛ, ɛ rial dɔlɔr kä ruaadɛ, mi wä kɔn cɔl i̱ $1, ca lat ɣöö ci cɛ tekɛ yio̱w ti cuɔp kɛ 273, mi pɛk i̱ yio̱w ku bi cu ŋa̱c ɣöö ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɔ daan ɛn pakɛ dɔlɔr ɛn tämɛ rɛy wec kä South Sudan. Ɛn pɛkɛ, ci mi guic kɔn ɛmɛ, ca jɛ lat ɣöö cɛ wä ɛn gua̱a̱th ɛ cɛ wä thi̱n ɔni. Bi ram mi wä kä market kiɛ wä kä thuk mi go̱o̱r ɣöö derɛ kɔk bɛ cu ŋa̱c ɣöö ɛn, dɔlɔr daan tekä bɛ pɛk kɛ yio̱w ti cuɔp kädi, bia kä ji̱ kä bɛ̈ɛ̈ŋni ci bɛ̈ɛ̈ŋni ci kɛn ɛmɔ ci kɛn lat. Ca lat ci yio̱w ɛ tɔ̱, ca kä naŋ thi̱n. Rial kɛl dɔlɔr tëëkɛ 273. Mi lat kɔn ɣöö, dɔ̱ŋ ti kɛ kuɔ̱r dɔlɔr, ɛn kuɔ̱r dɔlɔr derɛ kula yio̱di, nɔmɔ kɛl derɛ a yio̱di dɔlɔr. Kiɛ kuɔ̱r dɔlɔr derɛ a yio̱di, South Sudanese pound. Mi naŋ jɛ, kä SSP, derɛ a yio̱di, nɔmɔ, derɛ a kɛl. Mi go̱o̱r kɔn ɛ banɛ calculate kɛ kui̱ kɛn dɔlɔr dan tekɛ kɔn gua̱a̱th mɛ, kɛ go̱o̱r kɔn ɛ, banɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn, min pakä yio̱w kɛ jɛ banɛ jɛ ŋa̱c, kuɔn pɛkɛ di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ go̱o̱r ɔ bi raan bɛ pɛkɛ bɛ ŋa̱c mi ci wä kä thuk duɔ̱ɔ̱p dan deri pɛkɛ nɔmɔ deri jɛ nyuɔ̱th kɛ jɛ. Ji̱n mi ti kɛ yio̱w ti cuɔp kɛ, kuɔ̱r, dɔ̱ŋ kuɔ̱r dɔlɔr, bi cu jakä jakä, deri luɔc, kɛ yio̱w ti cuɔp kɛ 273, jɛn, deri ji̱ nööŋ, yio̱w ti cuɔp kɛ, ki̱thni ti kuɔ̱r kɛl, wi̱i̱dɛ rɛw, kɛ yio̱w ti cuɔp kɛ ku da̱ŋ diɔ̱k wi̱i̱diɛn. Ɛnɔ. Kɛn ti̱ti̱, kɛn yio̱w tin kɔn dɔ̱ŋ, dee raan, derɛ jek, mi ji̱ ram mi mɔ, ci ti kiɛ ji̱n mi ti kɛ yio̱w ti cuɔp kɛ, 1000 dollar, derɛ ŋa̱c ɣöö kɛn yio̱w tɔ̱ bi jek ɔni. Nɔmɔ ɛ kɛl mi dee yɛn ɛ ŋa̱c ɣöö kuɔ̱r dɔlɔr kiɛ kuɔ̱r dɔlɔr mi wi̱i̱ jɛ, time kiɛ wi̱i̱ jɛ loc, kɛ yio̱w ti 273, bɛ ji̱ nööŋ yio̱w ti ti̱ni nɛnɛ. Jɛn ɛ danɔ ca lat ɛ bɛŋ kä ɣöö ci bɛŋ, ci kɛn lat ɣöö ɛn kuɔ̱r dɔlɔr, ɛn dɔlɔr kɛl kä ruaadɛ, tëëkɛ yio̱w ti cuɔp kɛ 273 South Sudanese pound. Bi cu ŋa̱c ɛ yio̱w ti bi jek kä South Sudanese pound, bi ka yio̱w, ti ki̱thni kiɛ yio̱w ti ki̱thni ti kuɔ̱r wi̱cdɛ rɛw, kɛ yio̱w ti cuɔp kɛ ku da̱ŋ diɔ̱k wi̱i̱diɛn, jɛn päkɛ mindan ɛn pa̱kɛ ŋuani kɛ jɛn tämɛ, inɔ. Bia cu tekɛ mal, mi ji̱ ram ji̱ di̱t go̱rɛ ji̱n bi nyuani kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal, bye bye, bye. Wi̱c cɛ bi cut, lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ bi jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Thil tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.